Vis Prezidan Ahmed Afif, manm medya, bann oditer ki pe swiv an direk lo Facebook, mon dir zot bonzour e byenveni dan nou konferans avek lapres, pandan lekel nou koz lo desizyon ki Konsey Minis in pran yer dan zot reinyon, le 21 Zen 2023. Nou ava konmans avek en somer ki bann desizyon ki'n ganny pran. Apre, zournalis a ganny envite pour poz kestyon klarifikasyon ki Vis Prezidan ava reponn. Konsey Minis in aprouv Lalwa Proteksyon Lenformasyon. Sa Lalwa ki pou ranplas Lalwa Proteksyon Lenformasyon 2023, i ganny vwar konman enportan dan sa peryod letan gouvernman pe viz ver en lekonomi nimerik. Konsey Minis ti ganny met azour lo performans fiskal pandan premye kartye lannen pour pei. Konsey Minis in met lanfaz lo nesesite pour kontinyen annan disiplin fiskal dan gouvernman. Konsey Minis in aprouv en nouvo proze par Servis Lapos Sesel pour met bann tenm dan laform nimerik. Sa i a ede pour diversifye reveni Lapos. Konsey Minis in osi aprouv pozisyon ki Sesel pou pran dan prosen negosyasyon dan 12yenm rankont Linyon Eropeen e bann Leta Les e Sid Lafrik dan partener Lakor Enterim Ekonomik. Konsey Minis ti finalman eksprim lapresyasyon pour bann kado ki pei in resevwar resaman. Sa i enkli de lanbilans sorti kot Msye Pujanto, propriyeter PT Mineral Makmur Endonezi, kat bato vites ofer par Wayonm Bahrain, e lekipman sekirite ki enkli senk veikil bulletproof sorti kot gouvernman Emirat Arab Ini. Prezan, mon ava envit zot pour poz kestyon klarifikasyon e Vis Prezidan ava reponn. Bonzour, Msye Vis Prezidan. Premyerman, si ou ti kapab donn nou rezon akoz ki zot in bezwen anmenn en lot Bill pour ranplas sa enn ki ti deza la, konsernan pour Lalwa Proteksyon Lenformasyon. Bon, bonzour Georgette, bonzour tou bann zournalis e bonzour tou dimoun alekout. Kabine ti otorize ki en nouvo Bill, Data Protection Bill 2023, i ganny drafte e diskite e prezante avek Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Parey ou'n dir, i vin 20 an apre ki en premye Bill, Data Protection Act 2003, ti ganny formile, me zanmen in vin an fors. Mon pa kapab dir ou akoz i pa'n zanmen vin an fors, me zanmen in deza vin an fors. E nou, nou krwar i enportan pour annan en Data Protection Act. Kisisa en Data Protection Act e ki benefis i anmennen pour ou ek mwan? Esansyelman, parey son non i dir, i protez lenformasyon. Me sa lenformasyon spesifik i lenformasyon personnel. Alor, par egzanp, ou ek mwan, nou annan nou lenformasyon ki ganny garde dan plizyer landrwa, dan gouvernman, dan prive, pour serten lezot dimoun. E sa bann lenformasyon i annan keksoz pour fer lo nou, personnelman. Par egzanp, si ou pran civil status, pour konmanse, ler ou ne, ou ganny en sertifika de nesans, ou ganny en nimero, i annan ou sertifika, i annan tou lenformasyon lo ou paran. Answit, petet demen, ou ganny en paspor, i annan lenformasyon lo ou paspor. Sa biro limigrasyon pou annan detay lo ou vwayaz, kan ou ti ale, ki pei ou'n vizite. Pareyman, biro licensing, prezan li pou annan lenformasyon lo ou, personnelman, ki license, ki biznes ou fer, ki kalite driver's license ou annan, ki klas ou ete. Answit, biro reveni, li pou annan menm lenformasyon lo ou, lo ki kalite biznes ou pe fer, kantite taks ou peye. Biro pansyon, fon pansyon pou annan detay lo tou bann saler pandan ou karyer, pandan ou letan ki ou'n travay, ki sa bann progresyon, e bann detay tre personnel lo ou e konbyen ou'n kontribye ver fon pansyon. Sa i dan gouvernman avek fon pansyon. Prezan lo kote prive, par egzanp, ou kapab annan en labank ki li i annan lenformasyon personnel ankor lo ou, lekel ou bann kont, ki zot nimero, ki tranzaksyon ki'n pase ladan, ki zot balans pandan diferan moman letan. Alor, tou sa bann lenformasyon i personnel. E ou pa ti a kontan ki sa bann lenformasyon i ariv a laporte nenport ki. Alor, i enportan ki ou met an plas en lankadreman legal ki met en lobligasyon lo tou sa bann swa dimoun, swa bann antite ki gard sa lenformasyon. Alors, lo zot, ou bezwen dir ek zot pour dir, be, ou bezwen satisfe, e lotorite bezwen satisfe, ki zot pe gard sa bann lenformasyon dan en fason ki an sekirite. Zot bezwen transparan dan lafason ou ler ou pe enterakte ek zot, zot pe dir ou kwa ki zot pe anmase an term lenformasyon lo ou. Zot bezwen montre ou ki mannyer ou lenformasyon i reste prive. Ki mannyer sa lenformasyon i ganny fer antre dan sistenm. Akoz i kapab annan fot ler pe fer antre. E si i ariv en fot, ki mannyer sa fot i arive? Mon a donn ou en senp legzanp, kekfwa, dan pe fer antre lenformasyon lo, dizon, en vwayaz. En NIN i ganny mete dan en fason ki pa korek. Prezan, oubyen kot biro taks, dizon, sa en pli bon legzanp, zot fer antre en NIN, e fer en fot ladan, me selman i met ou non. Akoz lafason in tipe, in mont ou non. Me selman i ti pe fer antre, petet in mank zis en nimero lo la, e non ki ti devret non en lot dimoun, me ou non ki monte, kan i pa ou, e zot fer antre ki ou drwa dan kantite dan taks. Alor, ou bezwen demen, parski dan rikord ofisyel i montre ki ou ki drwa. Alor, si demen i ariv en lensidan kot zot dir ou, ou drwa en tel larzan, ou bezwen kapab annan akse pour regard sa bann rikord. Pour regarde lekel ki ti fer antre. Oli sa lenformasyon ki ti dan form lo papye, ki apre ou war kot sa fot ti vini, lekel ti fer sa fot. E ou kapab dir, be oke, be ti en fot, zot a war zot menm pour dir ti en fot. Sa bann prosesis i bezwen egziste pour protez lenformasyon lo dimoun. Lo lot kote, ou bezwen osi annan sa posibilite pour sa dimoun ki lenformasyon i lo li, lo mwan, par egzanp, pour li ganny akse ek sa lenformasyon. Bezwen kapab ganny akse a tou moman. Lo en kote, ou annan sa lorganizasyon ki li bezwen fer sir i annan sekirite, etsetera. Lo lot kote, ou konman en endividi, ou bezwen ganny akse avek sa bann lenformasyon. Si par egzanp, ou annan lenformasyon ki konfidansyel e medikal, ou bezwen ganny akse avek ou lenformasyon medikal. Akoz ou bezwen gete si par egzanp, lenformasyon i korek, si dan pe fer antre, zot blood group, ou blood group i mal. E ou konnen lekel ou blood group. Me par erer, zot in fer antre i mal. Zour ou ganny akse, ou kapab fer korize. Akoz demen si i ariv en aksidan dan emergency, i kapab ariv en fot akoz sa lenformasyon ti mal lo ou. So, i met en lobligasyon lo sa antite ki pe kolekte lenformasyon, fer sir i an sekirite, met en lobligasyon, well, i donn ou sa drwa plito, pour ou kapab akse lenformasyon. E apre, i koz lo ki mannyer lenformasyon i ganny kontrole, si ou pe al donn en trwazyenm dimoun. Par egzanp, si dizon civil status ki annan ou lenformasyon, i bezwen partaz ou NIN avek biro imigrasyon. Akoz pa imigrasyon ki ti donn ou nimero NIN. So, i permet serten lenstitisyon partaz lenformasyon ek lezot lenstitisyon. Par egzanp, si licensing pe al donn ou en license e ou'n anrezistre en lakonpannyen, licensing bezwen kapab partaz sa lenformasyon sorti kot Rezistrar pour ganny nimero ou lakonpannyen. Akoz li napa, pa li ki ti donn ou sertifika lanrezistreman. So, tou sa bann laranzman partaz lenformasyon ant bann diferan antite i dan lankadreman. Ozordi pe arive li. Akoz tou sa letan, tou keksoz pe arive. Sa bann laranzman i la, me pa dan lankadreman ki normal. E sa Lalwa i met tou sa la an ord e i fer tou dimoun konn son drwa e ganny son drwa. Lo sa pwen performans fiskal pei pour premye kar lannen, Msye Vis Prezidan, an gro, ki mannyer performans in ete e gouvernman in ankor koz lo nesesite pour ki bann minister, departman e lazans i egzers disiplin lo sa kote? Bon, lo kote premye kar 2023, gouvernman in ganny en prezantasyon atraver Minister Finans lo performans bidze. Esansyelman, i get larzan ki'n antre, depans ki'n ganny fer, e ki mannyer sa i konpare avek sa ki ti'n bidzete. Alor, sa ki ti'n bidzete konman reveni pour lannen, pour premye kar 2023, ti 2.2 bilyon roupi reveni. Olye 2.2, nou'n anmas en pti gin mwens, 2.1 bilyon. Depans ki ti'n fer en provizyon 2.9 bilyon roupi, depans in pli ba, 2.1. Alor, malgre ki en pti gin mwens reveni antre, depans osi in en pe mwens. Alor, finalman, sa ki nou apel primary surplus, setadir reveni tir bann depans, selman avan ou tir lentere lo bann loan, nou balans primer i 150 milyon roupi, konpare avek en defisit ki ti'n ganny prevwar dan bidze. Alor, nou'n fer en pti pe pli byen ki ti'n ganny bidzete. Son performans final se 0.5% sirplis, konpare avek 1.7% defisit. Alor, nou'n fer en pti sirplis konpare avek en defisit ki ti'n ganny prevwar. Zot in osi dir nou pour dir zot vwar nou det, det gouvernman par rapor avek GDP, i pe balans byen. E ozordi nou det total pandan premye kar 2023 i 18 bilyon roupi. Me sa, byensir, i enkli son konponan domestik ki li i 10 bilyon roupi, e larestan 8 bilyon i bann det aleksteryer. Ler nou dir det, nou pe koz osi lo bann sa ki nou apel liability lo gouvernman, malgre ki pa son det, i en antite gouvernman i pran en det, me i garanti par Leta. Alor, kan li pa'n pran Leta, si i in garanti, oubyen i enn son antite, menm ki pa'n garanti, i vin en det gouvernman. E nou total se 18 bilyon. E par rapor avek nou GDP, sa i en total ki korek. Nou war li i tre, mon krwar ozordi anviron 64% GDP, konpare avek 69% ki i ti ete lannen pase. So, i annan en performans ki byen. Byensir, ou ratio i redwir akoz ou'n fer en pe pli byen. So, ler ou fer en pe pli byen, ou ganny sans repey ou det en pe, alor son poursantaz konpare ek ou GDP i tonbe. Zeneralman, gouvernman i satisfe avek sa, me byensir, nou zis en kar lannen, se trwa kar ankor pou al ladan, se pour sa rezon ki gouvernman in demann ek tou minister ek departman pour kontinyen annan sa disiplin, depans larzan ki ou annan, pa larzan ki ou napa. E konsernan sa proze pour konmans servi tenm nimerik, koz en pti pe lo la, eksplik nou kwa sa egzakteman. Bon, sa proze pour servi tenm nimerik, ou konnen tou bann servis lapos dan lemonn, zot fer sorti bann tenm tou le lannen. E par mwayen, mon krwar Sesel i fer sorti anviron set tenm par lannen, bann issue, bann tenm. E dan lemonn, i annan en marse pour bann dimoun ki kolekte sa bann tenm. E ozordi, bokou sa bann tranzaksyon i ganny fer dan en fason ki pa nimerik. Savedir zot ava ekrir lapos, zot a dir, ou kapab fer mwan ganny en koleksyon ou bann tenm ki annan, konbyen i vann, e i annan en pri ase konsiderab, sirtou si bann tenm i vye. Pli i vin pli vye, i annan plis valer, konman en valer istorik. Be, firamezir lemonn in evolye, zot in vwar ki i annan en marse nimerik ozordi, kot ou konman lapos, ou pa bezwen esper dimoun vin kot ou pour aste ou tenm. Ou kree ou tenm dan en fason nimerik e ou met li lo en rezo spesyal ki bann lapos mondyal zot servi, bann Postal Services Union, otour lemonn, zot annan en rezo nimerik kot ou term in ganny scan, i ganny met dan diferan format nimerik, e answit i kapab ganny vann lo sa marse nimerik, kot dimoun i pey ek kart, dimoun i kapab pey atraver blockchain, etcetera. E ou ganny ekspoze, ou bann prodwi ganny ekspoze dan en pli gran marse ki zis dan en biro isi kot lapos pe esper dimoun telefonn ou pou aste en set. Parski online, tou bann dimoun, bann biro ki vann tenm, zot tou zot konnen kot pou al rode sa. Si ou pe rod tenm pou Bahrain, ou al lo la rode ou pou war. E ou kapab met ou prodwi laba, dimoun i peye online e zot gannyen. E sa i en marse ki nou krwar i kapab anmenn reveni ase konsiderab pou Lapos Sesel. Zot in estimen i kapab ziska 5, 6 milyon dolar pandan sa prosen 7 an. Se sa ki zot estimen. Alor, parski sirtou ler ou annan bann tenm ki en pe pli vye, dimoun kontan war sa bann vye tenm ek sa bann portre, i annan en kantite valer lo la, e zot peye. E alor, se vreman sa, i donn ou sa posibilite pou vann bann zoli zimaz ou bann tenm, i donn ou en fason pou al vin nimerik ase vit, i donn ou en posibilite market ou pei, akoz en kantite bann tenm i annan keksoz pou fer avek Sesel. E i napa en kou vreman pou Sesel, parski ou al lo sa rezo ki apel StampDAC, zot al lo la, i napa en gran kou pou Lapos, me nou, nou ganny en komisyon lo bann tranzaksyon e lavant ki pase lo sak tenm Sesel. Sa bann komisyon i varye dapre si konbyen lannen bann tenm i annan. Kapab 10, 15, 5, 10, 15%, etcetera. Alor, i annan posibilite pou fer plis reveni, napa gran kou asosye avek. I plito pou bann ki pe kolekte tenm sa, koleksyon. Wi. Lezot servis, parey kot nou met nou tenm normal lo let, sa i kontinyen. Wi, wi. En lot size ki zot in aborde dan Konsey Minis, se bann diferan domenn negosyasyon, pozisyon Sesel sirtou, an preparasyon pou 12yenm Linyon Eropeen, Eastern Southern African State Interim Economic Partnership Agreement Negotiations, mon met li koumsa. Msye Vis Prezidan, ki bann diferan domenn ki zot in aborde, ki zot pe negosye? Bon, parey ou konnen, sa i en partenarya ki'n toultan egziste ant Linyon Eropeen e bann pei, sa ki zot apel ACP, Africa, Caribbean and Pacific. Me dan kad Sesel, nou, nou tonm dan en partenarya ESA, savedir Sid ek Les Lafrik. Zot, Linyon Eropeen i kontan group bann pei ansanm pour li pa al fer bann diskisyon endividyel lo ki mannyer devlopman ekonomik e komers i marse ant Linyon Eropeen ek bann pei Lafrik. Zot kontan group tou dimoun dan en blok. E dan sa blok ki Sesel i ete, i ESA, bann pei Sid ek Les Lafrik. Alor, dan sa lagreman, i kouver plizyer eleman korperasyon ekonomik. Par egzanp, zot pou kouver lafason sa bann pei i tret sa size konpetisyon. Ki mannyer ou permet dan ou pei pou annan konpetisyon ki pa zis, ou napa en monopoli, par egzanp, ki mannyer pri i marse. E si, par egzanp, en lakonpannyen Eropeen i anvi anmenn son prodwi Sesel pour fer konpetisyon, ki ou polisi anver sa? Dan sa lakor, i kouver, par egzanp, eski ou annan proteksyon spesyal pour bann, sa ki zot apel state-owned enterprise, bann lantrepriz piblik. Eski ou donn zot privilez ki zis zot ki annan drwa fer tel biznes, sa lakonpannyen Eropeen, si i pou vin dan Sid ek Les Lafrik, li pa pou ganny drwa. So, sa lakor i kouver tou sa bann eleman. I kouver, par egzanp, taks. E lo taks, i pou kouver ki mannyer sa komers i marse. Dizon Sesel i eksport ton ver Lerop, Lerop i les antre ou ton. I pa takse ou, me Eropeen osi i ekspekte ki ler son prodwi i vin Sesel, nou osi pareyman. nou pa takse son prodwi, oubyen nou takse menm nivo ki nou pe takse nou prodwi ler i antre laba. Zot pou kouver, par egzanp, dan taksasyon, ki prosedir ki ganny servi kot ladwann, ki bann form. Nou bezwen annan en sistenm standar ki nou pa met plis konmsi en lenpozisyon lo zot ler zot prodwi i antre, ki ler pour nou i antre kot zot. Zot regarde ki mannyer nou permet bann diferan servis kapab egziste dan toulede landrwa. Par egzanp, Sesel, nou kapab dir ki bann pti lotel, 25 lasanm ou mwens, nou pa pou permet okenn etranze pour antre. E sa i nou derogasyon ki nou negosye ler nou al dan sa lakor. Savedir si bann lakonpannyen Eropeen i anvi etabli lotel isi, nou fer kler pour dir bann anba 25 i rezerve pour Seselwa. Zot osi, zot kapab dir, si ou le al fer en biznes tourizm dan Lerop, zot a met zot kondisyon. So, i tout en negosyasyon. E apre, ankor pour fer custom, i kouver rules of origin, savedir ki mannyer nou determinen ki en prodwi Seselwa, ler i pe antre Lerop. Akoz, par egzanp, si ou pe anvoy pwason dan ton dan bwat, zot kapab dir ou, be sa i pa en prodwi Sesel, akoz sa pwason pa ti ganny lapes dan delo Sesel. Ti annan en pe ti ganny lapes deor. Ou zis ou'n met dan en bwat. Alor ki poursantaz valer azoute ou'n fer, kantite louvraz, travay ou'n fer pour met sa dan bwat, ki nou a konsider sa konman en prodwi Seselwa. Tou sa bann eleman i form parti sa negosyasyon. En kantite in deza ganny fer. Me i ganny, parey dan sa prezantasyon ki'n ganny fer kot nou, sa lagreman i en lagreman enterim. Nou pa ankor ganny en lagreman final avek Linyon Eropeen. Alor, zot in prezant nou, gouvernman in prezant nou, Minister Finans an partikilye, tou bann eleman ki pou ganny kouver dan diskisyon, e nou, nou'n aprouve ki Sesel i kapab diskit sa bann diferan topik, size, e tonm lo en konklizyon avek Linyon Eropeen. Sa ki nou'n gannyen konman kado, ti annan de lanbilans ki, byensir, pou ganny servi par Minister Lasante, Healthcare Agency. Mon konpran pour dir zot anvi deplway enn lo Praslin, e posibleman enn pou servi Mahé. Nou apresye sa kado parski sa lanbilans, mon krwar pour la premyer fwa nou ganny four wheel drive. E parey ou konnen nou bann semen i en pe difisil. E parler ler dimoun i telefonn ou, souvandfwa zot telefonnen akoz kot zot reste i en pe difisil, e transpor pa pe arive. Me si ou pe al dan en transpor normal ek tou sa lekipman deryer, ou napa en four wheel drive, i difisil akse parler. E Minister Lasante pou servi sa. Sa kat fast response bato, i pou servi par Coast Guard. E tou le kat i deza kot Coast Guard e kontrole par Coast Guard. Zot spesyal akoz zot annan vites, en kantite. E dan bann patrol ki Coast Guard i fer, dan zot natir zot travay, i pou enportan parler ki zot, si zot bezwen, zot annan sa pouvwar pour al ase vit e an sekirite. Epi, byensir, nou annan senk loto blende ki sorti UAE, e sa i pou ede dan sekirite, sirtou bann VIP, pa neseserman nou VIP isi, me par egzanp, ler i annan bann vizit, bann heads of state ki vini, se zot ki egzize souvandfwa ki nou bezwen annan menm sekirite ki zot, zot gannyen ler zot se zot. E sa senk loto i pou ed nou dan sa demars. Nou'n ariv a lafen nou antretyen avek lapres. Nou remersi zot pour zot latansyon. Ziska la prosenn fwa.